na maya tugochaka kurwa se bunge ya Nyaribari chache hase nsemo ya Kyogora se county ya Kisii hasomo yiga oenekiwa bwa matanga boko mwenia homo orandia ose omorisia Elder Monyoro oyo manyakaine buna Israel Mugaka onyatuko bakagosiria obugima bwaye hase abarai ao kurwa se county ya Kisii bakorwa muno mokonyi bumo governor Mheshimiwa Elijah Obebo omubunge bwe bunge yo ya Nyaribari chache Mheshimiwa Zahir Janda mujumba mukuru w'ekinseme cyo Mheshimiwa Richard Tongi negati yabaribande nigo bayikira nabune nchira ya moyo gosanga nabasani nabo igo yamate yo murandi oyo nabo igo gukwandira hesabari yaye eyo yarengengiya asabari yabega bonse bono bakwanira kuganya gukororo kugochamo kubwaterana bune nchira moyo gochigikirania amagendro nabo igo bokorera iborobya nigo chinga kecho boigo siasa chene kiwase gati yabaribanya ko babagwesokya na kuboria abananchi nabo igo baribande kurwa sorgo ngorga gwesokya senchirengiya komoko boko Mheshimiwa Fred Matiang'i hoyo ganga ya rokandre yogo chakorie kergo kyo burai bwense ase chikura chinene cyumaka bwe kirubere 25 unago tumanyo muri kito Daniel Onteri na sebirero asegeti yeskuru ye secondary ya Nyagutai ward ya Kyogoro ase bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii asomo baro manene bobumenyukirana kumwamaskani yo mwelyo nyagusira Israel Monyoro Mugaka w'emyaka 152 oyo wikuko kwae olenge omulisi omokongwa ase kanisa yiga Adventista omuiga weikirenwa nabarai ao kurwa ase county ya Kisii abaragwa nomokonyi bw'omugavana Moskeli Jobebu mubunge bw'ebunge ya Nyaribari chache Moske Zahir Janda oyorengo mubunge bw'enseme yo Moske Richard Nyagakatongi oyorengo MCA we ward ya Kyogoro Moske Samuel Apoko Andrew Mochache oyorigetie owa MCA wa Kisii Central egati yabanda bange ukwana chinga kecho abange nigo bamoteba nyegusira umugaka bwerwete hase mirimo y'umunene usira amasomo na gusegeta obwanchani egati yabanto ingana boyo abarai babwatesia hasukurwa engora yabo Timoko rero mugaka Monyoro obwate myaka 108 asecheche igombunya omugako yinjare ko muri banda munare ko mugako myase kanisa ase myake mingi igona rero ba pastor president biga gaje te bibanda to gaje bibanda mageganya to bioke Israel Monyoro Mugaka ezembobere amarika ga base ga kyaba sano ebungo 17 rede ngati yao amatukare ngati yare asaba na siasa wale siasa tianya komocha nichinga kecho Moske Obebo osegeta siasa yo murembe obumo nubwanchani waigo wene kebuna e county ya Kisii negendrete gokorio bya kimagendro insi uburai bwaye Moske Simbarati omanye tekara abantu mugote makuligi siasa nerigi ngora ere nyabo bobe naendo bakuri bisi yo mukibara baraki naendo tabanamara siasa yekergo kyoborai wenze yo mwaka w'ekirubere na 2022 waigo nigo cyamigererwa hase chinkwana chabarayaba noyo kabere omwaziri w'uburendi w'Imaga Kenya Moske Fred Okengo Matiang'i oboigwa egutwa yerituko Morakinga Maiga Fred Okengo Matiang'i asabete jintobere byoka como gokwa na Nyasaye nere momo saberani mwanjire momo saberani barenga bate birengo sabera muri Fred Okengo Matiang'i onoro musimama bwomo guti kabisa yemono sana eseginere motu tobwate chikura seje itali korwanu na nyimbo tosabere Okengo Matiang'i tosabere nse ya Kenya toake chikura somolembe amo muno mogusi tongutiramo. Finally, obomo busi elineto support Fred Matiang'i. Nyagusira omugaka Israel Monyoro Mugaka oyoboretwe omwaka w'emo 1953 nigo aregati yabake abo bakwegotera goike emyaka yemenene na nigo ase ebitabu byabake abo balire byage gwetera okwegena nako base Nyasaye Vita viko Nkurubudrigeta seni kyagetembe kurega se bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii litrene nguruko Daniel Onteri